What about that? Huh? Black. Okay. Good job. Black. Put it back. Put it back. First, put it back. Come on. That's enough. What color is that? Indigo. Indigo? Indigo? OMG. Indigo. Okay. Okay. That's it. That's it. That's it. That's it. Green. What about that? Green. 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 Okay. It's okay. Share. Share with Elias, okay? Just share. Share. Nag-color-color sila mga kasoyams. This is Elias, anak ni Elsa. A few moments later. Busy sila, oh. Magbang mamaya. Ba, ang sexy, oh. Ni Madam Elsa. Ako, nag-coffee-coffee lang muna. Kasi mamaya siya taga-hugas. Shoot. Lagay ko lang yan sa dishwasher, ne? Dishwasher lahat. Oh. Daming palaya. Oh. Dami yung palaya, oh. Bakit ito malagkit? Ano? Bakit malagkit? Yan. Yan. Daming gulay. Ang ganda ng mga bata. Diba? Yan ang ating chef na noon. Nagluluto. At Judy. Ano na, te? Sinulang manok na native. Ayan, native na manok. Oo, may Yan. Native. Sarap. Wala na tong diet. Wala, te. Muda is life. Yan, easy-easy. Oh, easy ang kitchen ni Madam Eva. Wow, luto na ang tinolang manok. Sarap, te. Saglit. Sumalang. Ano na, day? Sarap na sarap. Nagluto siya ng na. Kaya ano to sa... Slice ako na sayote. Ay, okra pa? I-pan-steam na natin yan. A few moments later. Ay! Kunin na natin ito naman. Ang init! Oh my God, yan ang kabayo ni Madam Eva, oh. Horsey. Ay, ang init. Luto na to. Takpan ko nga to. Ay, ang sarap. Ikaw na rin. Ang sarap. Ito na ang lunch namin. Pork barbecue. Plating na si Ate Judy. Yan na, gulay. Ha? Yan. Yung ano, yung... Yan, ginamos. Saluyot ka. Nagpi-plating pa. Magano ako magpakang 2,000 years later. Yan na, ang boodle pie. Ang sarap-sarap. Yan. Lapia. Oh, yes. Saluyot na. Adobo. Ang sarap. Sige. Oh, Chan, watch the moon, okay? Yan, sarap. Sandy, drink some water. Tayo. There's water Tinolang inside the dispenser, manok. Sandy. Ito, native to, mga kaselyans. Native. Look at the food, Chan. Watch the road. Wow, ang sarap. Nagugutom na tuloy ako. Kainan na, mga kaselyans. Bye muna, kain muna kami. May paper plate na Ay, yun. sila. Kulang isa. Elsa? Come on, play. Play the piano. Come on, start. Do, re, mi. Sit down and play. Sit down and play. Come on.
Ay!